Ok, tsoom phooj ywg na, I am so ready for deer hunting now, even though I'm retired. So hnub no ces kuv mus yuav lub niag dab no los rub rau tsheb tso thiaj li tau thauj khoom no tab sis zoo li lawv ua tau tsis khov na. Lawv ua tsis khov pes tsawg ces I did something to it, ok. Lawv ua tsis tshua khov ces kuv ua no rau na, ok. Ua rau ob tug tab hauv no rau na, ok. Tus no, tus no thiab tus no, lawv ua los tsis muaj, so I just make those, ok. Plaub tug, two on each side. Rau qhov tias lawv ua tsis tshua khov ces tus no nws tsis tshua khov na, ok. Tus no, qhov no tsis tshua khov ces ntev mus, afraid it might break in the middle, you know, so kuv tso ob tug support no rau, two on each side, ok. So here's some idea for you guys. Ok, kuv tso ob tug no rau, two on each side no, ok. Two on each side no ces kuv muab mount nrog, thaum qhov ces kuv muab mount nrog lub no rau. So it should be pretty sturdy now. Yeah. So kuv tho cov qhov no tshiab, qhov no tshiab, qhov no tshiab ces kuv muab mount rau yom. Plaub lub hauv no yog plaub lub qhov uas nws yeej los nrog lub dab no, es nws mount rau daim plate bottom no, ok. Tab sis mas kuv tho qhov no rau daim support hauv qab ntawd tshiab, ok. So like I said, there's an idea for you guys. Nej cov es muaj nyiaj ces tej zaum nej lam siv es pua hnub twg ces yuav lub tshiab, tab sis kuv ces kuv tias kuv muab ua li ntawd rau kom nws khov zog na, kom nws kav ntev zog no xwb. So hopefully it will last a bit longer. So alright, thanks for watching, you guys.